diperiksa, ternyata kuda ini sakit. Oh, kena rabies. Mungkin. Oh, ini bibitnya ya? Ini bibit. Ini. Coba saya periksa dulu ya. Ah, sebentar. Ada apa? Anda siapa? Oh, saya dokter hewan. Wah, dokter hewan. Kenapa gua garot lu? Kenapa? Ada apa? Ini dia dokter apa baya? Masa dokter orang sama injeksi lu pasti digarot. Bang, ini sama juga majunya ini, majunya sama. Majunya sama. Boleh Anda tidak bayar, tapi Anda sebagai penggantinya menjadi istri saya. Oke? Tidak bisa. Kenapa? Mana mungkin saya mau dengan aki-aki yang sudah kolot seperti ini. Aki-aki. Kiki, pokoknya udah ada aki-aki apa kok? Ada. Ada. Anda jangan lihat rupa. Anda boleh peksa umur saya sama dia. Sudah 76. Jadi jalannya udah begini tuh. Gitu. Iya. Saya orang banyak uang. Cie. Nona mau makan apa di sini? Udah, rumput ada. Emang dia marmut. Dan nawarinya di sini itu kuda rumput. Kalau Anda tidak mau bayar, Anda akan saya tuntut. Ya, sesuai perjanjian orang tua Anda dengan saya. Silahkan Anda menuntut ayah saya. Tapi ayah saya punya bukti bahwa kuda yang dibeli dari Bang Mali itu sakit. Kalau begitu, bangkai kudanya bawa kemari. Ki, ambil bangkai kuda, Ki. Hah? Kuda, bangkainya bawa kemari. Yang di mana? Kuda saya pakai ambil aja bawa kemari. Yang kuda dia yang mati, kuda siapa yang diambil gimana sih? Nona jangan berbelit-belit bicara. Perjanjian tidak ada, mati atau hidup soal kuda. Saya tidak mau tahu. Kalau ngomong yang gitu gak apa? Gue ngeliat dia. Juga. Anda sudah punya suami? Betul. Saya sama saya aja. Nih dia. Sama Lihat saya. dia. Sama saya aja. Nih, Saya. nih. Cucunya 4. Wah, cucunya 4. Iya kan? Sanggup? Untuk apa? Sanggup untuk apa? Untuk suami saya. Oh, tidak bisa. Saya Kenapa? tidak mau. Kenapa? Alasan apa? Jangan, jangan, jangan. Ini bempernya terlalu maju. Ya, jangan. Jatuh lo. Bemper maju emang apa? Sebentar, Nyonya. Lu kalau ngomong pikirin apa lo? Cewek jadi nggak nafsu sama gua ngeliat bemper gua ini. Dia bilang juga bemper mobil. Maaf, Nona. Bemper mobil saya mogok. Dia punya mau kalau ngomong muka gua kelihatan jangan gua diliatin dengan gitu. Orang dia bingung kan. Dia juga bingung lihat situ. Dia dari tadi ngeliatin gigi aja, ini gigi maju banget. Cuma dia tidak ngomong, jadi kita nerusin. Permisi, permisi, permisi. Selamat Mari, mari. siang. Selamat siang. Ya. Ini jenis binatang apa ya? Ini binatang purba. Yang mana? Ini semut. Enggak, Oh. saya dokter hewan. Ini ada dari mana? Saya, ayah saya kemarin beli kuda dari sini. Terus? Terus udah gitu mati. Setelah diperiksa, ternyata kuda ini sakit. Oh, kena rabies. Mungkin. Oh, ini bibitnya ya? Ini bibit. Ini. Coba saya periksa dulu ya. Ah, sebentar. Ada apa? Anda siapa? Oh, saya dokter hewan. Wah, dokter hewan. Kenapa gua garot lu? Kenapa? Ada apa? Ini dia dokter apa baya? Masa dokter orang sama injeksi lu pasti digarot. Bang, ini sama juga majunya ini, majunya sama. Majunya sama ya. Ki, Ki, Ki. Sembarangan ya? Ki. Dokter lu lihat bibirnya kayak jok beca. Ya gue bilang juga majunya sama ya. Saya mau meriksa binatang ya. Sembarangan aja. Ini yang baju merah siapa? Ini suster saya. Mau apa? Oh, ini suster. Iya. Ya Allah. Nah, dijeksi aja sekalian dia ini. Ya, ya. Lagi. Boleh saya kenalan? Oh, boleh, boleh. Mau ngapain? Repot amat ini orang. Tanah gue cekak tarik ya. Nah, Ini kudanya yang sakit. Iya. Lah, Oh, sama ya? sama. Ini kuda yang mana kuda ini? Demam. Lah, itu si kuda yang periksa, mas kita diperiksa. Nggak apa-apa, lu anggap. Dites bagaimana sih? Dites diam-diam, diam-diam. Coba ini. Wah, Loh, kok giginya sama sama kuda? dokter gua gampar lihat ini. Kan saya mau ngetes. Wah, marah cuma dibilangin begitu aja. Ngetes-ngetes gigi gua lu pres. Banyak. Coba, coba, maaf. Coba. Maaf, Hah? susah amat sih. Mangap, mangap. Mang apa pakai ikan emas? Mang apa jadi gituin? Saya nggak takut, nggak perlu ditakut-takutin. Saya udah biasa lihat Biasa Dracula dia. seperti ini. Angkat tiket, angkat. Jangan satu-satu ditontotinnya. Semua, semua. Orang dibeli suruh nyengir. Nyengir. Masya Allah. Ya. Giginya kemana itu? Giginya digade kemana? Ini dipindahin kemari separoh. Oh, enggak. Setelah saya periksa, Bagaimana kuda saya? Kudanya punya penyakit yang nggak bisa diobatin lagi. Wah, mana ada? Bener. Coba dites. Aki, Aki, coba masuk ke kolong kuda. Coba. Lu ngikut aja, Ki. Nah, masuk, masuk cepetan. Ah, tunggu dokter biar teman saya keinjek kuda. Oh, ntar jadinya sembuh. Mati. Gua ngeri ah. Kenapa sih? Kudanya ono. Lagi ngeluarin bom, lah bom banyak banget. Bom banyak banget ijo-ijo. Ijo-ijo. Bulat. Apem tolol. Udah lama memelihara kuda. Kurang lebih hampir 3 tahun. Oh, terus kuda itu dikemanain? Hah, orang ngomong kemana ini? Ngajak ngomong ini kan? Iya, apa matanya ke sana? Saya ngeliat dia, saya seneng. Lihat saya? Mbleter mata. Abang giginya gitu sih, Bang. Hah? Giginya. Stop. Pistol bunyinya muncis. Bunyinya kemana itu? Ada apa, Pek Ijo? Siapa? Pek Ijo. Oh, boy pilek tau. Pilek keluar. Ini mau ada apa? Saya cari yang bernama Tuan Malik. Hah? Nih. Malik. Maksudnya ada apa? Maksudnya lain pun tidak. Lain pun tidak. Hah? Dengerin apa kalau mendengar? Gua dengerin. Lain pun tidak. Lain pun tidak. Dengerin dah. Udah 3 kali lain pun tidak. Ya biarin dah, dengerin aja. Ini ngapain? Saya dokter hewan, Pak Sherif. Apa lagi? Bangun dandanin. Ayo. Saya cari nama Mali. Dia selalu menipu orang, banyak penipu. Ya, iya bagus itu. Mali. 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 Mali bin Tong Tong. Kalau mau cari Mali, ada orang di sini. Ada. Ini. Oh. Kuda kulari gagah berani. Bang, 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 bang. Bang. Yeah. Ini kenyang banget. Saya lagi tanya. Saya lagi tangkap nama Mali. Iya. Kalau bisa Bapak perlu sama dia, silakan. Mau diapain saya pasrahin. Ini Bang Mali. Iya aja lu. Iya aja, iya. Yang benar. Ngaku. Ngaku. Sembarangan. Ayo, Jangan sampai saya buang letusan. Ya. Ngaku aja ngaku. Jangan sampai saya buang obat. Obat apa, Pak? Obat porem. Obat porem. Lo obat ini ginian. Ayo. Ngaku aja ngaku. Yang bernama Ngaku, Mali. Ngaku yang namanya Mali ngaku. Udah banyak orang yang ditipu pada Mali, jual kuda sakit. Apabila beli sama dia mati. Beli sama dia mati. Beli mati, beli dia. Nah, terbalik kan tuh. Ngomong tak buru-buru mulu sih. Ini aki-aki ngomong bagaimana sih, Sherif? Aki-aki apa yang aki-aki? Lah ini. Itu. Ini yang beli kuda. Berapa kali ditipu? Udah 2 kali nipu. Nah. Yang nama Mali mana? Yang nama Mali. Ini. Ngomong carinya di sini, jangan ke cewek mulu, nguntel di situ mulu. Ini ya, di mana? Mali juga. Bukan. Ini bangsa minumnya Senin, mabuknya Kemis jadi tengah. Gua koboi. Biar koboi nggak masa Mali nggak kenal. Ini. Wah, ini. Oh iya. Hampir sama sama lu ya. Jaronya nggak ada. Ini jaro apaan? Ini nyari Mali, sebetulnya Mali saya. Ya. Saya jual kuda dengan keadaan saya. Saya nggak tahu kalau misalnya sudah mati di luar. Saya nggak peduli apabila laporan ditipu sama Mali. Kuda Said. Hah? Kuda Said. Yang mana? Yang mana? Dia beli kuda sama Mali, mati. Kuda sakit dijual. Pada waktu beli hidup nggak? Hidup. Belum mati kan? Iya. Oh, iya belum mati. Titi gua makan kuda dulu. Udah. Tapi ini kudanya juga sakit, Pak. Sekarang saya nggak peduli. Maksud saya, Mali, saya mesti bawa, bangun semua. Kemana? Ayo. Mana ya? Bawanya kemana nih? Kau deh. Tar dulu. Kau deh. Ngapain kau deh? Itu dia sampurin sama beras. Tar dulu. Bawanya. Ini main bawa-bawanya mau bawa kemana? Saya bawa ke kantor saya. Kantor mana? Harus saya adilin. Hah? Harus saya adilin. Jadi saya selain menjual kuda, kuda itu keadaan sakit sampai mati. Iya. Iya. Harus saya adilin di kantor saya. Non kudanya mati. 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 Iya. Ini non mati juga kudanya. Saya mah nggak beli kuda. Oh, ini mah dokter dia mah ya. Dia mah dokter. Ah, sekarang harus ikut saya. Bawa ke kantor saya. Iya, Ayo, mana? Bangun. Bangun, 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 bangun. Ini juga dibiangin nih. Ayo.